Mina olen tegelikult pärit Võrust ja tutvusime me Tartus ülikooli ajal. Jah. 99. aastast saadik oleme koos ja Saaremaale tulime 2009. Jah. Ja Koit on tegelikult juba aastaid enne siia tulekut ta rääkis, et võiks ikka kunagi Saaremaal elama minna. Ja natuke puiklesin vastu, ütlesin, et võibolla siis, kui meil lapsed juba on ja siis, kui Meele oli, meie esimene tütar oli tulemas, siis Koit kasutas kohe võimalust ja juba oli tal töökoht valmis vaadatud ja ütles, et lähme nüüd Saaremaale. Ja nii me siia siis tulime. Et ma ei saanud enam midagi, mul ei olnud enam midagi vastu ka öelda. Saarlased nagu tahavad tagasi tulla Saaremaale. Et see on selline hea keskkond nagu natuke selline turvaline ja kinnine ja samas on jälle kõik on nagu olemas. Et mulle just see mõte hästi imponeeris, et just oma lapsed ka võiks kasvada Saaremaal. See on minu vanaema maja. Vanemad elasid siis selle vanaema maja teisel korrusel toas, kui selle ajal, kui mina sündisin. Et selle kohaga on nagu ääretult tihe side ja siin on mõnus olla. Meie siis selline elamise loogika on nagu see, et meile hirmsest meeldib siin elada. Ja seda firmat või ettevõtet me teeme ka selle pärast, et me siin elad saaksime. Et ühel hetkel on vaja võibolla siis nii-öelda kleib on ikka vaja. Ja palgatöö võib ühel hetkel otsa saada ja siis on need nagu fakti, et tuleb jälle minna mandrile. Ja ainus võimalus, siuksel järel see on ma jõudnud, et see saaks kesta, on see, et me suudame siin ka endale nagu ise tööd pakkuda. Me oleme hästi palju mõelnud, et mis see töö võiks olla siis, et mida me teeme siin koha peal. Ja tegelikult on siis meie nagu selline arvamine on see, et midagi peab tootma. Mõte siis kogu aeg keris selle, mis asi see olla võiks. Ja algust peale kogu aeg jõudsime nende arutustega, et see on õlu. Iga Saaremaad külast inimene küsib, et kus siis Saaremaa õlut saab. Ja täna on reaalselt koduõlle tootjad on juba niigi nii väheks jäänud või tegijaid. Ja ütleme, kes müügiks toodab, on ainult üks tegija. Kus see mõte tuli, et midagi tootma hakata, on selle konkreetse hoonega seotud, et siin oli see vana laut, rehala, ait, mis tundus hästi põnev, et kui see korda teha, et see võiks olla väga mõnus koht. Me keskendume siis esialgu kahele nagu põhiõllele ja siin nende mõtlemiste ja proovimiste tulemusena siis me tegelikult oleme nagu jõudnud, et nendeks saab üks eiltüüp õlu ja rukki õlu. Ja miks ta nii on? Natuke on seal seda, et võibolla siis eiltüüp õlle meeldivad endale. Ja rukki õlle see on midagi niivõrd sellist ürkset, mis haagib ka Saarema selle koduõlle traditsiooniga minu arust väga hästi. Valmistatakse väga traditsioonilisel viisil. Et kõik linnaste jahvatamine ja siis on meskimine, mis on siis, ma ei tea, ilmselt on liiand, kui ma ütlen, et see on ikka kõige tähtsam osa sellest. Igaüks, kes on linnas proovinud, tunneb magusat maitset. Et see magus on vaja kuidagi sealt kätte saada. Sest pärm käima läheks ja tekiks alkohol, siis on vaja suhkruid. Ja meskimise loogika ongi siis see, et sellest linnastest saada kätte siis suhkru. Ja nüüd erinevad nüansid tekivad sellest, et tekis ka vahtu
ja muid maitse omadusi. Ma arvan, et see teebki nagu sellest igast õllest nagu üks erilise, et see pruulija peab lihtsalt leidma oma selle, mida ta teeb ja kuidas. Peale meskimist on siis filtreerimine linnastest ja sellest massist on vaja siis virre kätte saada, mis siis pärast käärima panna. Ja siis pärast virre käes siis on veel umalat sisse, umalate keetmine. Tänased kaks nagu retsepti, mis meil töösse lähevad, on cirka nullist kuni siis valmis õlle, 4 nädalat. Villimisseaad, mis katsetasin, et siis... Õlu pritsis kogu aeg. Kogu aeg õlu pritsis. Kusagilt voolikust jälle pritsis midagi. Ikka mõni. Selle kohta see Austriast, kes on siis selle tootjafirma pealik, kes käis siin paigaldamas ja meid koolitamas, ütles toredalt, et kui ma küsisin, kas peab kaitseriietust kandma, et siin pritsib kogu aeg kusagilt õlut, siis ta ütles, et ei, et suu tuleb lahti hoida lihtsalt. Ja pidevat tõestamist on ikka hästi palju. Ja samas ütleme Saaremal see komanditunne hästi suur, et kuigi see on meie ettevõtte, siis näiteks Saarema õlu on midagi saarlastel nii omast, et kui see ei peaks õnnestuma, siis me nüüd kõmmarnud rahva vaheliselt. Et sellest pinget on ikka oma jagu. Ja teine pool on muidugi see, et me sellest majandusloogikaid silmas pidades, siis tegelikult ikkagi kadakate vahele sellise asja tegemine, ta ei ole kõige ratsionaalsem ettevõtmine. Ja kui ta ikkagi käima läheb, siis on siin üks vähemalt 3 lapsega perele on töökoht ja siin peaks jätkuma tööd meile kõigile, pluss on vanematelegi.